Mlaen gan Harrison, mae Craig Curran ceisio mynd tu cefn i Mooney, gath ei ergyd i mewn ar bediad da gan Mike Jones. Curran dangos i gyflymder, cyrraedd na flaen Mooney. Falle dyle wedi wneud tipyn gwella nath o. Curran gefn wrth gol, thyn ni'n ôl i Oertley. Groesiad ddyfn tuag at Euron Edwards. Mae Buckley yn methu hi. Mae Mullen yn ffigio fyny mynd yna gyntaf flaen Torres. Groesiad yn ddyfn, Harrison. Thyn ni'n ôl tuag at Declan Poole, mae Curran yno. Mae'n gwyrodd i ar yr amddiffynwr. Ydy'n gefn yr rwyd? Na, dydy ddim croesi'r llinell. Yn ôl y dyfarnwr cynorthwyol ochr bella'r cae. Mi gafodd Mike Jones i afal arni. Mi oedd yna rwy'n ar y llinell tu ôl o fo fyd. Ond dylia Cei Connah di mynd ar y blaen efo yna. Morris i Chris Owens. Owens digon amser gynno fo. A'r groesiad tuag at y post i'n pella Harrison sydd yno. Mi welodd yn hwyr. Mae'n groesiad wych gan Owens. Ac efallai fod Harrison ar ei sodla braidd. Dim yn disgwyl i Lambert fethu'r groesiad. Fyny unwaith eto tuag at Harrison sy'n dod i mewn. Mae Bale yn disgyn yn garedig iddo. Os y gyfle tro yma, oes mae yna, mae'n gornel ycha'r hwyd. 8 munud ar hugian o'r gêm di chwarae y Bale uniongyrchol. Harrison ar ôl beniad. A mae'n disgyn yn ôl yn garedig iddo ac ar y foli yn taro cefn yr rhwyd. Cic gornel i Cei Connah yn yr amser sy'n cael ei ganiatáu ar ddiwedd yr hanner cyntaf. Antonio'n pennu allan nôl i mewn a hi yn cael ei disgyn i Corbellini! Am gol gan y chwaraewr ymunodd â Fangor yn mis Ionawr. Giacomo Melo Corbellini yn sgorio gol gyntaf yn Uwch Gynghrair Cymru yn dyblu mantais y tîm cartra. Dafliad i gyda tuag at Declan Poole! Ond mae'r bel yn gefn yr rhwyd, uniongyrchol o Oli Byrne. A mae Declan Poole wedi sgorio'r drydydd gol o'r noson i Cei Connah. Sbona llwyr yng nghanol amddiffyn. Holmes, uniongyrchol. Mae bel yn disgyn i Aaron Edwards. Corbellini. Ar ergyd, oedd i sgori un, a mae di rhwydo i ail o'r noson o ddeg llath a rhigian am droed chwith gan y bachgen yma. Dim gobaith i Jones, ond mae'r Eidalwr ar hat-trick. Williams bas dda i mewn i Corbellini, Oertley, groesiad ddifn tuag at y postyn pella, Harrison ar draws, mae'n disgyn i Poole. Yn disgyn wedyn i Corbellini, mae ar ei droed chwith a gael ei faglu, mae'n gic o'r smotyn gyda Cameron Morris oddi ar y cae. Diddorol i gweld pwy fydd yn cymryd y gic o'r smotyn. Corbellini yn erbyn Jones, chwilio am ei hat-trick. Corbellini yn pasio'r bel yn hawdd heibio Jones. Hat-trick i'r eilydd o'r Eidal.